Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nang khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Matthew rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Matthew kabamv 5, karian 38 khou rui 42. Jisu rui khum khangmei lam khou saloumei. Mik akhat khang mik akhat, hu akhat khang hu akhat twna samei tei nangniw thay the. Tiki ai rui nangniw khou sa e, meic simei ta akhang riu. Nang biang nzat biak kaphipui thei, mbai biang ni nzuhlou tiu. Nang ta latzan kai khou phungc kuna, nang tuang thiula asut khang swpui thei kakhang, nang tuang phey ni tii tiu. Nang ta mile 1 tat khang nimzaypui thei, kamei le mile 2 tatlou tiu. Nang khou neipui thei tii tiu, pou khang neipui thei tiipoulou tiu. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiangmei guay thiu, Spanish mei tuang proverb khou latchap khou kumna salou e. Si khang taanvmei ganv khat ta gay taanv taanvmei hei Seitaan tuang taanv de. Aniu maansei nunc khang thu gay taanv taanvmei hei gay khang taloumeipu khang gay taanv taloumei hei gay e twna sa e. Tiki simei taanvmeipu khang gay taanv taanv datmei hei Ravguangc rui chwnmei e. Asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista rui na salou e, khum khang riu. Simeipu khang ta simei taanv dat ri tho, sa e. Rey nung thu Moses tuang riak khou mik khat khang mik khat, hu khat khang hu khat twmei tuang riak khou hei nchumhmei latzan khatni karit tinuhmei dandi taanv khualoumeipu khang tii o twna sa tuang e. Tiki khum khang tuang ram mak ge. Khum khang khang kamei rui sa tuang ram mak ge. Tiki mi tuang latdanv theilayna latdanv sw kasi kasamei ta akhatni tualiammei ta chapchamei karit khatni dandi tei tiilou di thei gaymei tuang meic guayna khang latzan nchumhmei lung latzan tii kei ngam puni twna sa tuang e. Tiki Poubauhmei Jisu Khrista rui na salou e, khum khang riu. Simei ta khang riu tiki gaymei taanv taanlou tiu twna sa e. Saint Paul, Nthanmei Paul rui na Rommei nunc khou hylouna nai e, kalang 12, karian 17 khou rui 21 khou hylouna nai e. Meic ganv khatna khou sini simei khang simei khang riu. Meic guayna mikzauc khou gaymei tei taanv o, nangniw biak thangc rui nuhmei kam. Meic guayna nchuzaenghna lung khang sw o. Nzianmei thiu, nangniw tabui nungcna sini khum khang riu. Mi tei Ravguangc khang ganclou tiu. Khum khangmei thu atuang e twna Poubauhmei rui sa e, twna hylouna nai e. Nang ta zauczihmei ndauh bammei thei titulou tiu, kamei tari bammei thei tizanglou tiu. Mi hei nang rui kapy khou mei thin haengmei khuailoupui riat re, twna sa e. Simei rui ngam riu, simei ta gaymei rui ngam o, sa e. English pia khou rui sa thei, Do not be overcome with evil, but overcome evil with good, sa e. Simei rui ngam riu, simei ta gaymei rui ngam o. Nzianmei guay thiu, aniu khou simei azuh talou bammei maansei nai thei, gaymei rui ngamlou khang Poubauhmei Ravguangc khou kalumlou khou, Puimei rui rui kalum khalou thei, aniu khang ni nchuzaenghmei lungning Bumaengh Nthanmei tuang kaipat meic guayna khang phangmei sw puni the. Heikumna, asei tuang gaychamv khou salou kumna, khum khang riu tiki gaymei taanv taanv bam ngam khang, aniu Khristianmei tuang lwnlung, kuaklou thaymei, nzian thaymei, nkha ga karimei tuang lungning tei nai bam kandiu khang, akhatni ganv khat ta kaigay kainingmei ta nzianna kuak karina Khrista tuang lungning phungmei sw diu khang, Ravguangc rui meic guayna ta suaihiam gaymei tiiloumei sw padiu tho. Asei Chaiguan tuang hapta tuang tingmei kathanc tingmei khou, nangniw khou diu gaymei gaymei tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.